Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora soónde ibá GK serial. World War Two, fura duniyair mazé beggúnottu aró bicí dhoóñr war soillé dé. Hondilla dhoóñr dhoóñr cóor ókkol báñgiyóre tehes nehes ói giyói. London, Tokyo, Hamburg, Berlin, yar zedún niki geopolitical events ókkol ar endilla international relation ókkol, ítara beggúne war ibár zoriya trace gorí farir. Añí yar age waror babote endilla cóñço moñço kessú hotábattá hoiyí endilla asé, kintu aziyar video ibár mazé exactly war, World Two mazé kiyán óiye dé, war ibá kiyólla óiye dé, ar híbar impact ki óiye, ín beggín hoiyúm. Yían óilde World War Two r fura kahani. Dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe. It is difficult to track down one single event that sparked the conflict, for ultimately it was a series of events that conspired together to eventually light the flame of war. The world's most hated treaty, the Treaty of Versailles, thus starting World War II in 1939. The whole world. History yían cúru ó 1992. Ibá bosór uba ze bosór niki World War One hótom ói zagói. E bosór ibár mazé ekkán treaty sign gorá giyé, the Treaty of Versailles buli hoiyóre. E treaty yíanor mazé ekkán bicí aham hotá leká giyé dé, Article 231, ziyánor zoriya zana za dé World War One or mazé zedún niki nuksan ókkol óiye dé asé, ín beggúnor responsibility óiye dé Jarmanor, zibár nam diya dé Guilt Clause War buli hoiyóre. E war híbar mazé zedún niki nuksan ókkol óiye ar ze ze decór mazé niki war ókkol soillé, golti cúde Jarmanir, ítarar zoriya óiye dé. Asolor mazé saitó gile France de Britain e saádde zedún nuksan óiye ín beggúnor cost Germany ye adai gorók. Aherkar Treaty Versailles according Germany re hoó za dé 33 billion foijjonto fine bóribolla buliyóre. Ehónor thiañ hísab goittó saitó gile 270 billion dollar bone. Edún thiañ hín aiyé hontú bóribo keéngorí? 2010 or mazé last payment goré Germany. Almost 100 bosór foijjonto ói giyói thiañ hín fúñzite laiggé dé. Sóbabik hotá, thiañ hín aiyé dé decóttun aiyé, decór publicottún tax lodé hínottún aiyé. First payment gorá za 1921 or mazé German sorkaror zoriya. Híyar baade decór mazé hyperinflation cúru ói zagói. Germanor thiañre German marks buli hoó, thiañr value ekdom homi zagói. 1922 mazé Berlinot uggúa breador dam 160 marks. 1923 mazé zaiyóre uggúa breador cost óiye dé 200 billion marks. Decór economy ekdom hótom ói zagói, decór mazé unemployment beci ói zagói, manúic beci goribor cikar ói zagói. End time híbar mazé e history dahel ói zagói Adolf Hitler, ze niki uggúa young political leader accíl, ze niki zanito public ókkolore hondilla goríyore hotár zoriya bekuf bana za, endilla speech zanito. 1923 mazé Hitleror party Nazi zeggúa niki asé, ítara beca beci kucíc goré overthrow goríbolla buliyóre German sorkaroré military coup zoriya, kintu ítara fail ói zagói. Tar baade yó Hitleror popularity decór mazé beci bari zagói. Hitlere aró maincóre báconor mazé hoitó saádde, Germanottún ziyán niki fura duniyair muúntu international beizzoti ziyán niki óiye, yían kessú maincór zoriya óiye dé, zetará niki decór mazé táker, Jews edde ar socialist manúic ziín táke ítarar zoriya, golti main ítarar. Ar manúic ókkole ítar bodkau báconor mazé aái zagói. Ei 10 bosóror bútore propaganda cúru goré, media ókkolore kini loi féla, ar bodkau bácon ókkol de, ziínor zoriya manúic ókkolore nizor híkka birai féle. 1929 or mazé decór mazé Great Depression dahá za, decór hálot bicí hóraf ói giyói. 1923 mazé 6 miliyon foijjonto manúic ókkol ham sára ói giyói. Becá-becí manúic ókkol begór ói giyói. Gura gura fuain ókkol búke mori zargói. 1933 mazé zaiyóre Hitler diktétoror elan gorí de félai decór mazé. Decór furafuri kontrol nizor átor mazé gorí baade Hitler e nili zagói nizor decór sópnare fura goríbolla buliyóre. Siríf ekkán Reich tákibo de Aryanor hókumot. Jews ókkol ar oinno koum ókkol táki no faribó decót. 1935 or mazé duniyaiye zani fare de Jarmanor hañsé air force ókkol asé de yián. Decór mazé air force tákon yián to eto dhoóñr hotá no, kintu Jarman loi ekkán treaty gorá giyé de yiánor mazé mention gorá giyé de Jarmanor hañsé honó military force ókkol táki no faribó. Kintu Hitler e yián turi de félai de. Britain e báfe de Jarmanor hálot to becá-becí hóraf ói giyói. Ítarattú zedún naki payment ókkol fainor torore bóra foijjé inor zoriya, ar ítarar hañsé military ó nái. Ítarar sáñte yián to beci onniyai bec ói giyói. June 1935 or mazé Anglo-German Naval Agreement hoiyóre uggúa sign gorá za, ziyánor matahétot zaiyóre Hitleror hañsé nizor navy wala tákibo hoiyé. Kintu age zaiyóre Jarmanor boredde endilla militarization ókkolore dekíyore France húciyar ói zagói. France e eastern border or híntun 450 lamba fortification ore cúru gorí di féle. Yíanore nam de de Maginot Line buli hoó. 1938 or mazé zaiyóre Hitleror zedún naki military ókkol asé, ín beggún toiyar ói giyói de dekí. Hitler e foóila cúrur mazé nozor de Austriar ikká. Manúic zine naki Hitlerore furafuri support gore, ítara Lebensraum dibolla saádde, living space. Táke manúic ókkole beggín kúla hala báfi gorí táki fare freedomly. February 1938 or mazé Kurt Schuschnigg, Austrian Chancellor, ar Hitler loiyóre dola ó. Bola zuri ekkán agreement sign gore, ziyánor mazé naki projeksi manúic ókkol zin asé, ítarare Austriar sorkaror mazé zaga diya dók, wada diya dók. Austriar sorkarore infiltrate gora za Hitleror supporteror zoriya. For example, Doctor Hans Fechbuch, híbare Finance Minister of Austria banai diya za. Íte uggúa Nazi accíl, ar zedún naki Nazi manúic ókkol ziyólor mazé asé, ítara beggúnore release gorí di félai. Ek macor bútore Austriar hálot beci hóraf ói zargói, out of control ói giyói. Austrian sorkare kucíc gore infiltrationore rukíbolla buliyóre. Public loiyóre mocuwara gore national election goribo buli hoiyóre. Noóile yián Hitler loiyóre mili zagói foribó, noóile añárar dec añárattú alok ówa foribó, endilla hoi. Zettór mazé Hitlere hóbor yiánore fúne, Hitler zoldittú zoldi march gorí di féle Austriar bútore. Cóoror bútore fouj loiyóre góli zagói. Kintu Austrian sorkare hún hórabar nosár. Austriar chancellore resign di félaiye, istefa di félaiye. Hitlere nizor propagandare midiyar zoriya fura duniyar muúntun forzi hóbor foilaiyóre zanai de. Asolor mazé cóoror mazé bogawot cúru ói zagói komiunist ókkolor zoriya. Austriar sorkare añáttun modot maiggé, yíanolla buli añí nizor fouj loiyóre cóoror mazé aiccí de, decore basaibólla buli. Dusra din Austriar parliamentore dissolve gorí féle. Austria hoóde dec yían nizor independent dec no táke. Hitleror honó hún hóraba sára ei invasion yían successful ói zagói. Éçe arekkán wojá óiye de Austriar mazé beci sá manúic ókkol Hitlerore support gore de héndilla asé. Ítara báfito de Hitler hoóde híte bála, ar híte muúmikká zaiyóre super power ola bonibó. Manúic ókkol propagandar cíkar ói giyói. Yar baade Hitleror nozor fore Czechoslovakia hoóde yíanor ikká. Slovakiar borderor mazé ekkán area asé, ziyán niki Sudetenland buli hoiyóre. Yíanor mazé 30 lak foijjonto Jarman ókkol táke. Eriya yían añárar uwá foribó kiyólla, yíanor mazé beci issá añárar manúic táke dé.